Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski ou ti kapav donn enn explikasion kouma iddat ete kan enn misie donn so madam talaq? Eski li parey kouma iddat kan enn madam so misie inn intikal? A note ki mo pa'nn res ek mo misie, e a note ki mo pa'nn res ek mo misie pou 1 an, e apre 1 an, li finn donn mwa mo talaq. Jazakallah khairan. Bien sir, vedir la, talaq, se enn term, enn nonb de zour, kot enn madam, li elwagn limem avek, vedir nikah oubien fiansay, e osi li abstenir avek lamizman e tou bann, vedir bann bizou e tou bann labiyman, bann ornaments. Enn dele ke Allah subhanahu wa ta'ala finn dir madam la, dan sa moman la, li bizin abstenir avek tou sa ki nou finn mansione. Alor, li diferan, sa dele la, sa idda, ki nou pe dir idda, vedir konte. Sa moman ki bizin konte, ki bizin res abstenir avek tou sela. Alor, li diferan pou kelkin ki so misie finn mor e kelkinn ki so misie finn donn li talaq. Par rapor a enn madam ki so misie finn mor, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, Soura Baqara, verse 234, Allah subhanahu wa ta'ala dir iddat pou enn madam ki so misie finn mor, Allah dir, "Walladhina yutawaffawna minkum", bann ki finn desede parmi zot, setadir bann zom, bann epou, "wa yadharuna azwajan", alor donk li finn kit bann madam, bann epouz, "yatarabbasna bi anfusihinna", sa bann epouz la, zot, vedir, zot retenir zotmem, zot repliye lor zotmem, zot res separe avek tou bann posibilite nikah, et cetera, kouma nou finn dir, "arba'ata ashhurin wa ashra". 4 mwa, 10 zour, zot bizin res dan sa leta la. Par kont, enn madam ki finn gagn talak, ki vedir so misie finn donn li talak, trwaziem talak. Premie talak, deziem talak, trwaziem talak, so nikah, vedir finn fini kase. La, dan se ka, li bizin abstenir avek tou posibilite maryaz e tou bann dekorasion, tou bann labiyman extraordiner. Alor, pou enn dele de trwa manstriasion. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Baqara, verse 228, Allah pe dir, "Wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru." Bann ki finn gagn talak, bann madam ki finn gagn talak, bann epouz ki finn gagn talak, zot, vedir, res dan sa idda la, donk, trwa manstriasion. Quru isi, lopinion pli otantik, se manstriasion. Alor, pandan trwa manstriasion. Le ka de sa ser la, ki vedir li pa finn res avek so misie pandan enn ane, e answit, apre enn ane, so misie finn donn li talak. Alor, vedir, kont a rebour pou obzerv le idda, li apre le moman de ki li finn gagn talak. Sa 1 mwa, 1 an ki zot finn res separe, li pa sanz nanye dan lalwa talak. Parski sa 1 an la, legalman, li ti konsidere misie madam. Alor donk, di moman ki li finn gagn, li finn donn talak, alor dan sa moman la, ki sa idda la, li pran plas, trwa manstriasion apartir de sela. Kestion swivant. Assalamu alaykoum, Imam, eski gagn drwa donn sa kalite dimoun la zakat? Ena enn misie, laz 48 an, li marye, li ena enn zanfan, ki li bien, li an bonn sante, misie la, li ena lasante, e li abiye tou bien. So madam travay, me li pa travay, kan li anvi, li al lapes e li dir li pa gagn travay. Dan sa ka la, gagn drwa donn li zakat de lapar de nou ser Yushra Janhandi? Normalman, dapre ki ou finn explik mwa, ki enn misie li an bonn sante, li zenn, 48 an, e savedir li abiye bien, savedir li ena enn sours darzan, petet so madam pe donn li. Alor, li enn peser, parfwa li al lapes. Dan se ka, dan sa ka la, sa misie la pa merit talak, pa merit zakat. Li pa merit zakat. Me la, nou bizin tre, vedir, saz dan nou lapros. Misie la pa merit zakat. Sa madam la, si li pe travay, si zot depans lafin di mwa, li ariv lor 10 000 roupi oubien 15 000 roupi, madam la, li gagn zis, vedir, 8, 9 000 roupi. avek tou so depans, li pa resi, vedir li tom dan bann difikilte konsernan nouritir, konsernan bann nesesite de baz, bann depans ki obligatwar lor tou bann fwaye. Alor, eski nou kapav pini sa madam la ek so zanfan akoz sa, vedir sa iresponsabilite de sa misie? La, ena enn lot, savedir sa, se enn lot sitiasion ki nou bizin pran kont. Boukou de fwa, misie la, li, li koupab, li enn kriminel. Li enn dimoun ki li pa pe desarz so responsabilite. Me akoz sela, nou priv enn madam de so bezwin e nou priv bann zanfan de zot bezwin, alor donk nou bizin enn zis milie. Dan sa sitiasion parey, ou pa sipoze donn larzan likid dan lame sa madam la. Sa ki kapav fer, sa zakat la, ou kapav donn li sa madam la e sa bann zanfan la, me selman ou, ou zer depans. Savedir si ou ena pou tir zakat, oubien si enn sosiete ena pou tir zakat, dan sa kalite, vedir model la, sa kalite fami, kot misie la, li, li enn dimoun iresponsab, li fou pa mal, li pe interese pou, vedir pran responsabilite so madam, so bann zanfan, alor la, sosiete la, oubien lindividi ki pe tir zakat, li sibvansionn sa madam la e sa bann zanfan la dan bezwin ki konsern zot. Madam la bizin, vedir bann papie izienik, li bizin medikaman, li bizin enn vetman pou li. Donk sa, li fer sa depans la avek sa zakat la. Savedir sa dimoun la aste sa pou sa madam la. Oubien zanfan la, li bizin enn soulie pou li al lekol, li bizin pou aste kaye, li bizin pou pey so leson. Lerla tir depi sa larzan zakat la, pey sa pou li. Me pa kit sa larzan la dan madam la so lame, ni, vedir misie la so lame. Parski si ou kit sa zakat la dan madam la so lame, misie la definitivman, li pou met lame lor sa larzan la, li pou pran li de fors, posibleman. Alor donk, koumsa ki nou fer sa zis milie la. Misie la pa merit zakat, me nou pa penaliz enn madam e so zanfan pou sa rezon la. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Enn dimoun ki pa ankor marye, enn dimoun ki pa ankor marye, ena drwa rant dan bann group matrimonial pou rod so life partner? Se enn group ki sakenn poste zot requirement, answit nou bizin rant an kontak avek lapersonn nou interese. De nos jours, dimoun dir nou bizin fer zefor pou rod nou life partner. Eski se enn mwayin permisib? Bann sit matrimonial, bann sit ki nou ena, bann portal matrimonial ki nou ena online, nou ena, an limem pena nanye de mal. An limem pena nanye de mal, pena nanye de haram. Ki enn tifi, li pe rod enn garson ki, kouma dir, ki dapre so, vedir so kondision ki li pe rode. Oubien enn garson, li pe rod enn tifi, dapre kriter ki li finn panse bon pou li. Me sit online matrimonial, ena boukou bann problem. Boukou bann problem. Deryer sa personalite ki online, sa garson ki finn met so bann, vedir so bann profile, oubien sa fi ki met so bann profile, an zeneral, li pa 100 % accurate. E boukou bann problem ki'nn arive, e ou finn tande dernieman kouma finn ariv enn asasina, enn krim, vedir ki imin pa kapav panse, sa ki sa misie la finn fer avek sa madam ris. Alor, kouma zot finn pran kontak? Se lor sit matrimonial. Alor, souvan defwa, se enn fake profile. Se pa realite sa. Ni sa profile la, li reflet realite de sa garson, ni sa garson, sa tifi la reflet realite de sa profile. Alor, si nou dir, non, nou kapav konfirme. Nou kapav konfirme ki sa garson la, sa ki li pe mete, li travay dan tel biro, li gagn tan lapey, li ena enn lakaz pou li, li fer namaz dan tel masjid. Alor, si nou kapav konn tou sela, eski la osi nou dir, wi, ok? Non, la osi nou bizin enn rezerv. Nou bizin fer atansion. Kot problem la vini, se ke kan ou finn fini kontan online, ou finn fini trouv, dapre ou version, dapre ou lespri, ou life partner. Li osi, li finn fini trouv ou detay. Ki ou kontan, ki ou pa kontan, ki vedir ki kalite dimoun ou ete, ki groser ou ete, ki, vedir lekari ou ete, konbien, vedir santimet ou lekor ete, ki kouler ou lapo ete, ki kouler ou lizie ete. E donk la, ena enn problem ki arive souvan defwa. Be sa, vedir pou koumans koze la enn problem. Kan arive enn tifi finn fini trouv enn garson ki fit enn profile. Kan enn garson fini trouv enn profile, enn tifi ki li pe apresie, ki li sipoze fer? Li sipoze aret lamem. Savedir tifi la, li finn met so profile, san ki li met so foto. Li pa'nn met so foto. Li pa sipoze met so foto, vedir piblik. Alor, donk, ki li fer, kan li finn met enn profile, garson la finn trouv ke petet sa tifi la pou apropriye pou li. Garson la osi inn met so profile, tifi la inn trouv petet li pou apropriye pou li. La, bizin aret la. Ziska la, li bon. Lerla ki pou fer, fer paran tifi la e rant an kontak ek garson la. Lerla fer enn rankont, vedir direk, fizik. Si koumsa, enn sit matrimonial, garson la met so profile, tifi la met so profile, san ki tifi la met so foto. Li met tou bann detay ki li kapav e met an piblik, pa tou detay ki met an piblik, sa ki li sipoze met an piblik. Si garson la inn trouve ke li pe rod sa kalite tifi la, lerla, nou aret lamem, tifi la pa sipoze aster al chat ek garson la ziska 2 er dimatin, tifi la pa sipoze aster al zwenn li dan kwin semin, non, li aret lamem, li met so paran okouran, paran la, li rant an kontak ek garson la, zot fer enn rankont, la prosedir, parey kouma nou fer, lerla fami zwenn, lerla al de lavan. Si dan sa limit la, pena problem. Me eski sit matrimonial, li dan sa form la, li dan sa model la? Ou pou kone, si dan sa model la, pena okenn problem, si dan lezot model, li pa islamik. Kestion swivan. Assalamu alaikum, si enn madam met so jilbab, eski so hijab bizin kouver so ledo e so zepol? Ekoute, jilbab oubien hijab, di moman ke enn madam so lekor li pe kouver. Jilbab la inn kouver so lekor, hijab la inn kouver enn parti de so lekor, ni so bann plas kot pa bizin paret, pa pe paret, ok, alhamdulillah, pena okenn problem. Pena okenn problem. Me si enn madam finn met enn jilbab, li finn met enn kalite hijab, kan li pe marse, so hijab, so likou pe paret. So likou pe paret, so seve pe paret, so, vedir form so lekor pe paret, dan enn fason, vedir ki li pa sipoze paret. Parski normalman, ninport ki hijab, jilbab ki ou pou mete, kan ena divan for, divan la, li pou plake, jilbab la, li pou plake lor lekor. Me sa, Allah pa reprimann ou pou sa, li andeor kontrol. Me si enn dimoun, li finn met enn kalite jilbab ki ase, vedir sere, kan li pe marse, so hijab pa pe kouver so lestoma, so lapwatrinn, e sa pe fer bann form, la li pa korek. La li bizin, vedir, revwar so jilbab ek so hijab. Me si enn madam, li finn met so jilbab korekteman, li finn met enn hijab ki kourt, me malgre sa, pena nanye ki, vedir, indesan dan so lekor, pena nanye ki pe paret dan so lekor, dan enn fason, vedir, egzazere, pena okenn problem. Pena okenn problem. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn madam ou enn fi bizin kouver latet kan al twalet? Pe inport enn madam oubien enn tifi oubien enn misie. Normalman, nou ena kelke hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sipozeman finn kouver latet kan li rant dan twalet. Me tou sa bann hadith la, li pa otantik. Tou sa bann hadith, li pa otantik. Me selman, sete enn pratik kourant parmi bann salaf. Parmi bann sahaba, se enn pratik kourant, e mem bann oulama, zot dir ke se enn adab. Savedir li ankouraze. Vedir si enn dimoun pe fer sa, li meyer. Me pena nanye ki lalwa Islam lor la. Abu Bakr radiyallahu anhu konfirme, kouma finn mansione par Darqutni, rahmatullahi alayhi, Imam Darqutni, ke ena enn, vedir resi de lapar de Abu Bakr radiyallahu anhu, ki li ti pe kouver so latet kan li ti pe al fer so bezwin. Alor sa prouve, parski Abu Bakr, li pa enn referans dan Lislam. Allah, so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, nou swiv Koran ek Hadith. Me Abu Bakr radiyallahu anhu, kan li'nn fer sa, nou pa kapav tir depi sa aksion la, faraz, wajib, sunna, et cetera. Me sa ki nou kapav dir o minimem, se ke sa se enn adab. Di moman ki Abu Bakr finn fer sa, se enn adab. E se pou set rezon ke bann oulama, zot dir se enn adab, li mustahab. Mustahab isi vedir li apresiab. Alor donk, si enn misie, oubien enn madam, oubien enn zenn fi, oubien ninport kisannla pe rant dan twalet, si li'nn kouver so latet avek enn horni, avek enn hijab, oubien avek enn bone, tan mie. Si li pa'nn kouver, pena nanye de haram oubien de makrouh. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn dimoun ki met enn parfin ki ena lalkol lor li, so namaz aksepte? De lapar de nou frer Hisham. Alor, frer an Islam e ser an Islam, li depann lor lekol de panse ki ou pe swiv. Normalman, bann lekol de panse, mazorite parmi zot, zot dir ke lalkol an limem, lalkol an limem, li najis, li inpir. Alor, si nou pran lalkol, nou melanz li avek parfin, alor sa parfin la, li najis. Savedir parfin lalkol, dapre laplipar lekol de panse, li inpir. Nou pa gagn drwa servi sa, pe inport dan vetman ki nou pe al fer swalat, oubien mem kan nou pa pe al fer swalat, nou pa gagn drwa servi lalkol. Me lopinion pli otantik, se ke lalkol, li haram so konsomasion, me li pa najis an limem. Parski pena okenn prev, ni dan Koran, ni dan Hadis, ki lalkol li inpir. Lalkol li haram pou konsome, me li pa inpir an limem, parski pena okenn prev. Me lekontrer ki vre, ena prev kler ke lalkol li pa inpir. Parski zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan lavaz de me oubien lav bann plas kot lalkol finn tonbe, kot rom oubien wiski, divin finn tonbe. Dan lepok Madina, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun, kan lalwa, vedir konsomasion lalkol ti desann, ki haram, bann sahaba ti, vedir kas zot bann resipian ki ena lalkol, e sa ti vinn, kouma dir, enn larivier dan bann semin de Madina. Alor, larivier, si sa ti inpir, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou dir, lav zot lipie kan zot marse, fer atansion kan zot vinn masjid, oubien bizin zet later lor la, tousala pa ti ena. Alor, donk, sa, se enn, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou res trankil si ena enn sitiasion parey. Alor, donk, tousala pa ti ena okenn, vedir, okenn plas ki finn montre ke lalkol li inpir. Donk, vedir, si enn dimoun, lor sa lopinion la, si enn dimoun, li met parfin lalkol, li met dan so linz swalat, li fer swalat, pena okenn mal. Alor, li res ou, ou pou gete ou, ki ou swiv, si ou swiv, par exanp, mazhab Hanafi, ou bizin kontakte ou mufti, ou mufti pou dir ou, dapre ou mazhab, ki pozision ou bizin pran par rapor a parfin lalkol. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Imam. Tou fatwa series ki mo'nn ekoute lor zakat, zame mo'nn tann enn personn demande sa kestion la. Par exanp, mo ena kas 200 000 roupi e bizou 100 000 roupi. Eski mo bizin azout toulede ansam pou ki li zakatable? Lerla mo tir zakat. Jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Naz Naz. Ekoute, normalman, zakat, lobzektif tir zakat, se tir zakat pou bann dimoun ki konsidere ris dapre Lislam. Savedir, zakat, li pa selman konsern bann item. Li pa konsern selman lor, indepandaman de ou kas, indepandaman de ou bann lezot rises. Alor, kan ariv le term pou tir zakat, ou bizin, vedir, kolekte tou rises ou met devan ou, dan enn fason de parle. Savedir, ou ena 500 000 an bank, ou ena 300 000 dan form bizou, oubien ou ena lezot larzan, ou ena plantasion, ou ena lezot sours de reveni, oubien ou ena lezot kiksoz ankor ki de valer, ki zakatable, ou pran tou, met ansam, e biensir, si sak item finn fer enn, vedir enn rotasion de 12 mwa liner, ki nou apel hawl. Alor donk, si ou 500 000 an bank finn fer enn ane liner dan labank, e ou bizou ki ou'nn aste 3 an de sela ki ou'nn aste sa bizou la. Alor donk, 500 000 roupi an bank plis 300 000 roupi bizou, fer 800 000, ou tir 2,5 % de 800 000. Savedir, ou pran toulede, ou met ansam. Si, par exanp, ou ena 600 000 roupi, me ou ena 50 000 roupi bizou selman, ou pa vini ou dir, "Non, be, lor bizou mo pa zakatable." Non, li pa koumsa. Ou bizin met toulede ansam, ou gagn le sif, lerla ou tir zakat lor ou rises. Se de set fason ki nou tir zakat. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Eski li permisib pou wipe over hijab? Eski li permisib pou pas lame imid lor hijab kan nou pa alamezon pou fer woudou? Par exanp, dan travay, kot fasilman enn non-mahram trouv nou letan ki nou pe fer woudou. Ki vedir, kan ou pe fer woudou, kan ou sipoze fer masah latet, kan nou fini lav nou de lame ziska koud, lerla nou bizin pas nou lame imid lor nou latet. Me la ou pe koz enn madam ki finn met hijab, li dan travay, li pa dan so lakaz. Eski li kapav pran so lame imid, li pas lor so latet, li pas lor so hijab, oubien li oblize larg so hijab pou pas lame imid lor so latet. Nou ena enn hadith ki raporte par Muslim, Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu, li dir, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على الخمار, li ti finn pas so lame lor khimar, والخفين, e osi lor so mokasin. Alor, khimar, ki vedir? Khimar, se enn tisi, enn latwal ki enn dimoun anvlop so latet. Le mo khimar, li derive di mo khamara. Akoz sa ki nou apel lalkol khamr, parski li anvlop lespri. Khimar, khamara vedir anvlope. Khimar, se enn latwal ki bann misie e bann madam anvlop zot latet. Alor, dan hadis la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas so lame imid lor so khimar, lor so imama. Imama, kouma bann Arab dan dezer mete, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe met sa sirtou pandan vwayaz. Alor, li ti pe pas so lame imid lor la, parski li ti fini anvlop so latet, li ti fini atas li. Alor, li ti pe gagn difikilte pou tir li, li ti pe pas so lame imid lor sa khimar. La kestion ki se poz, eski sa pratik la, li, vedir, li aplik pou misie, madam? Toudabor, sa pratik la, li, vedir, a premie vi, li konsern misie. Parski bann misie ti pe met imama. Eski kan enn madam met hijab, sa pratik la, eski li gagn drwa pas so lame imid lor so hijab? Alor la, nou bizin get, vedir, lobzektif de sharia. Lalwa islam, tou lalwa ki konsern misie, li aplik pou madam. Sa se lalwa fondamantal, sa se, vedir, sa se le prinsip ziridik an islam. Tou lalwa ki aplik lor bann zom, aplik lor madam. Tou lalwa ki aplik lor madam, aplik lor bann zom, sof si ena eksepsion. Sof si lalwa spesifie, sa li zis pou bann madam, oubien zis pou bann misie. Alor, oubien lalwa la, li kler ki li aplik pou selman madam. Par exanp, lalwa hayd, lalwa manstriasion, nou pena pou al rod ayer, li kler ki li aplik pou madam. Alor, si enn lalwa, nou pena okenn, li zeneral, li pena okenn prev ki nou dir sa li aplik pou zom, oubien li aplik pou madam, alor li zeneral. Alor, lalwa de khimar, lalwa pas lame imid lor khimar, li pa ena okenn, nou pena okenn plas ki inn dir ki zis pou zom. Inn dir pou, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, alor li enn model. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li enn model pou misie e madam. Alor, bazan lor la, lopinion pli otantik, se ke pas lame lor hijab, li permisib dan bann moman kot la, madam la, li pou gagn difikilte pou tir so hijab, oubien li pou santi li anbarase pou li tir so hijab. Alor, si enn madam, li dan so lakaz, li pa sipoze fer sa. Si enn madam li dan so lakaz, kot la, li pena okenn rezon pou atas so latet, sof si li malad, biensir. Me si li pa malad, li pa sipoze, li sipoze larg so horni oubien so hijab pou li fer so wazou. Me si li dan so travay, an piblik, alor li pou gagn anbarase, bann misie pou trouv li, pou trouv so seve, oubien li pou gagn difikilte pou remet sa hijab la, so seve pou koumans fane, ena enn ta problem. Dan se ka, pena okenn problem. Sa se lopinion otantik de bann oulama, muhaqqiqin, bann ki finn verifie sa masla la. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.